Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi akka la tettwalim, cihwaɣ-d lefrik akked uɣrum-agi s uzemmur. Dagi acu i ilaqen? Lkas uyefki, nnefṣ n waman, taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n lexmira, ciṭṭuḥ n lemleḥ, tamellalt, sxedmet kan imelli-nni, ad rnuɣ tlata tɣenǧawin n zzit. Nekk dagi xedmeɣ zzit uzemmur, après ad s-bduɣ la farine. Dagini di tazwara ad s-xedmeɣ sin n les verres kan n la farine, ad tt-ǧǧeɣ akkenni, ad tt-ǧǧeɣ waḥed 10 dqayeq kan akkenni, ad tt-ɣummeɣ, ǧǧet-tt akkenni. Ccɣel ad texdem la levure-nni, dinna ayefki ilaq ad yili tiède. Imi dagini ad d-uɣaleɣ, ad s-bduɣ diɣen takit la farine. Dagini la farine ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ exactement acḥal i yi-tewwi. Dagi atan tewwi-yi, ṣafi xedmeɣ-as sin. Wagi d wis tlata, u atah wis rebɛa, ccɣel ara s-t-xedmeɣ cwiya cwiya. Dagini, chaque fois qqareɣ-awen la farine toujours ttekkset afettus-nwen. Parce que ad tɣiddem tettmanṭaḍ, netta simal ad yettrusu, ad yetteqɛad. Dagini ṭṭfeɣ-d azemmur azegzaw, gezmeɣ-t irkelli d amecṭuḥ, nekk ttaɣeɣ-t-id win dénoyauté, xedmeɣ-t akka. Après, semḥet-iyi, acu s-xedmeɣ, ṭṭfeɣ-d taɣenǧawt n la margarine, skecmeɣ-as-tt akk diɣ alamma d la fin akka. Dagi akken i wen-qqareɣ, toujours ttaǧǧat-tt ad yers, tettuɣalem ɣur-s, walit ha, chaque fois nekkini ttaǧǧaɣ tettuɣaleɣ ɣur-s. Après dagini ad t-neǧǧ ad d-yali, ad t-nɣum, ad t-neǧǧ ad d-yali. Mi d-iḥḍer, yuli-yaɣ-id, ad neṭṭef, ad t-nesbunni, ad t-nexdem akk d tibunyin timecṭaḥ. Tebɛet-iyi-d kan ad twalim amek ad t-xedmeɣ. Voilà, dagini yuli-d akka la tettwalim. Toujours sexdamet ciṭṭuḥ n zzit i yifettasen-nwen. Ya, zzit ay axir wala la farine. Ad xedmeɣ akk d tibunyin, ad tent-qeɛdeɣ irkelli. Après, ad tent-tekkiɣ akk akkagi, ccɣel, ad tent-ḍelqeɣ akk akkagini. Ayɣer? Parce que dagini mazal acu ara sent-xedmeɣ. Dagini ṭṭfeɣ-d awraɣ-nni n tmellalt, rniɣ-as ciṭiṭuḥ kan akkagi uyefki. Ad s-t-nexdem yakk sufella. Dagi ddmeɣ-d azemmur, azemmur aberkan diɣen takit, ccɣel lliɣ-t kkseɣ-as-d aɛeqqa-nni, rniɣ-as azemmur azegzaw, wagini d juste la décoration, akken i wen-yehwa décorit-tt. Imir-nni, hata dagi rniɣ-as ǧelǧlan, ur sɛiɣ ara ssanuǧ, tella s-ternuɣ ula d ssanuǧ, rnut-tt, rret-tt ar lgaz, mi d-wwant ciṭ ukessar, tceɛlem-as sufella. Dagini imir-nni, mi tent-id-kkseɣ kan, ad ṭṭfeɣ ciṭ n zzit uzemmur, ad sent-tt-xedmeɣ sufella. Ad sent-tt-xedmeɣ s upansu kan, walit amek i d-ffɣent pcucint daxel, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, akked lefrik, ma nniɣ-awen. Ǧǧiɣ-ken di